ובעיר זה. So I would like to dedicate my words in the next few moments to what this we're going through in the state of New York. And these comments are not necessarily addressed to the crowd that's over here only, but for all those that are listening right now in other places, or those that will hear it later, Jewish or not. להבדיל. I am a graduate of the Hasidic education department. I spent my formative years immersed in education which is grounded in the teachings of Chassidus. But as someone who's on the other side of the world, straddling both worlds, I've been nominated by the Australian government to the head to head for the Board of Studies in Australia to write syllabus and curriculum for the education department, to write plans, assessment plans, to prepare exams, to mark exams for the Australian government. And as a follower of the Rebbe, who annually Education Day in the USA is dedicated to the Rebbe, we have a lot to say about education. We've been asked right now that our schools should produce substantially equivalent results to the public schools. The reason we send our kids to private education and we spend an enormous amount of money is because we don't want to have the same results as in the public schools. And I'm talking even from the perspective of how they fare in secular studies. This is not a question whether we, sh we should have arithmetic, reading and writing known as the three R's in our schools. This is a question on our way of life. Make no mistake about this. If you read between the lines and those that have a proper education and the rigorous study of Talmud of Gemara teach you, teaches you to have an analytical mind, you know how to read between the lines. This is an attack on our liberty over here to act as religious Jews. All the references to the segregation in our schools, to the fact that certain schools don't allow smartphones or have restrictions, all of those references are with the intention to attack our way of life. It's not the fact that people have compassion about that there are people that are beyond below the poverty line. Yeah, we have a, a bit of that too. It's not about the fact that we're not productive members of society. We all are productive members of society. We are paying taxes, and those taxes do not go to our private educational system. Those taxes go to support the public schools, which we have no benefit of. The government wish, doesn't want to give us the money, but wants to regulate. We're told that there's no representation without taxation. We do the taxation, but we get no representation. We will regulate how your schools will run, down to the nitty-gritty details, but when it comes to funding, oh, you're not a public school, separation of church and, and state. And then, when we get those few dollars and cents for our lunch programs, a whole uproar is made. How can Hasidic schools get money for their lunch? We're not supposed to be eating lunch. The lunch program is supposed to be universal because there are people that are poor, but universal is to exclude people that are of Hasidic background. Immigrants, people that are legal citizens, legal aliens, you name it, but not Hasidic people. We don't deserve lunch. Including the amount of money that we get is COVID relief. We don't deserve relief from COVID. COVID relief goes to every single business, but Hasidic schools really don't deserve that money. The outcry that should be made about this, the fact that a law was unanimous, that, the, that there was a vote unanimously passed. by the Board of Regents yesterday is something that should shake us all up. We're not going to give up. We will succeed. There were Stalins in the past and there were Hitlers in the past who tried to uproot our way of life or to uproot us all together. And we always come out stronger than ever and we'll come out stronger from this too. No one has the right to attack and interfere in our educational program, whether you are a fan of secular studies or you believe secular studies should be at a minimum or nothing at all. This is not about secular studies. This is about the government interference into how we're supposed to run Jewish educational institutions or private schools in general. If there would be a rule that we have to serve non-kosher food in our schools, everybody would understand that that's an attack against our freedom of choice to act in accordance with our religion. This is much worse than serving not kosher food in our schools. This is about serving a non-kosher program in our schools. Parents, schools, parents who send their kids to private schools, or schools who are accepting such students, should have the right to decide how they want their children to be educated. And yes, we don't want to be substantially equivalent to public school, not to their crime rate, not to their inability to read or to spell. We don't want to be like that. We're successful, we've been successful till now. We've produced a moral and upstanding people that have the lowest rate of crime. We've produced people that have the highest per capita amount of volunteers. We have Hatzalah, we have Shmida, Shomrim, Chaverim, you name it. Nothing like that exists anywhere else in New York, and that's an outgrowth of our educational system, which is the most successful educational system in New York and in the world at large. If we have to fight in court, we'll fight in court. If we have to fight in jail, we'll fight in jail. And if it means going to the gallows, we've done that too in the past too. Our teachers, our leaders, our Rabbeim have taught us Mesiras Nefesh, sacrificing our life for the cause of Chinuch. We are the nation of the book. We are the people of the book. Education is the most important thing to us. You don't come and preach us about education. We have a lot that we can tell you how to educate in your failing schools. But now, what are we supposed to do right now? וואס איז אונזער תפקיד און אונזער שליחות יעצט? דאס איז א גזירה איומה, דאס איז א גזירה איומה אין א זמן ווען ס'איז מלך בשדה, איך קען נישט זאגן אז ס'איז געפערליכע טעג ווייל דאס איז מורא'דיגע טעג, די מלך איז דא בשדה מקבל את כולם ומראה פנים שוחקות לכולם, ס'איז א געוואלדיגע צייט, ס'איז א עת רצון. די שאלה איז נאר וואס פאר השתדלות מיר דארפן טון. די אלע עסקנים וואס דארפן טון השתדלות אין תחום העסקנות איז דאס איז דאס נישט די חברה וואס זיצן דא אין 770 יעצט. אפשר דארפן זיי קומען מער אפט. די אלע וואס טון אין די לעגאלע עניינים דארפן טון וואס זיי דארפן טון לעגאלע עניינים. די שאלה איז וואס דארפן מיר טון אלס חסידים, וואס איז אונז נוגע, וואס איז אונזער שליחות און אונזער תפקיד, וואס דארפן מיר טון בקשר מיט אזא גזירה. איז דאך יעדע זאך בהשגחה פרטית, און אויב מ'האט אונז געזאגט אז דא איז א גזירה איומה אז ביז סוף פון נעקסטע יאר, דער כאפט זיך, כ'ווייס נישט די עולם כאפט זיך ווייל ס'איז אזוי שא שטיל, ביז סוף פון נעקסטע יאר דארף מען איינפירן אונזערע מוסדות וואס זיי להבדיל זאגן וואס מיר דארפן איינפירן, און אויב נישט קען מען נישט נאר נישט געבן געלט צו די מוסדות, די ביסל געלט וואס זיי געבן איז ווערט טויטע באנקעס. ס'איז נישט נאר מ'וועט נישט געבן געלט, מ'קען פארמאכן די מוסדות, אדער מ'קען זאגן אז עלטערן וואס שיקן צו אזעלכע מוסדות הייסט עס אז זיי גיבן נישט די קינדער א ריכטיגע ערציאונג, און מ'קען צונעמען די קינדער פון די עלטערן. און דאס האט מען שוין נעכטן באשטימט, דאס איז שוין א געזעץ וואס איז געווען פריער, מ'האט יעצט באשטימט וואס הייסט די interpretation of the law, און מ'האט יעצט געמאכט א vote אויף דעם, עס איז געווען וואלן און מ'האט מחליט געווען אזוי דארף עס זיין ביז סוף נעקסטע יאר, דאס איז א דבר איום ונורא. און וואס דארפן מיר טון צו דעם? תורת אמת, תורת חיים זאגט אונז אז יעדער איינער האט א שליחות און א תפקיד וואס ער קען טון. און דער בעל שם טוב וואס היינט איז זיין יום הולדת האט אונז געלערנט אז מען הערט אדער מען זעט עפעס, מוז זיין עס איז א הוראה פון דעם אין עבודת השם. עס איז דאך גאר א דבר משנה וטוב ודבר משנה חוזר אז מען זעט א נמר אפילו א בהמה טמאה ארי דארף מען זיך לערנען גיבור כארי. איז איך זאג נישט חס ושלום מען דארף ליינען די צייטונגען אבער אויב. מען ווייסט דערפון איז חתימה עס איז נוגע צו אונז איז די ערשטע זאך השגחה פרטית וואס קומט בסמיכות צו שנת הקהל וואס די הוראה פון הקהל איז אריין נעמען טף דאס די איינציגע מצוה דאורייתא וואס איז נוגע אפילו צו טף אשר לא ידעו ווי די רבי איז מדייק אפילו א קטן המוטל בעריסה נאך ווייניגער ווי עליה לרגל א מצוה וואס איז נוגע דא איז נוגע חינוך בניהם אשר לא ידעו ישמעו ולמדו, די רבי האט געשטורעמט מקדים געווען רפואה למכה און געשטורעמט אז יעדער איינער דארף טון כל אשר ביכולתו אין הקהל, דארף מען אונטערנעמען אויף זיך אז מען טון אלעס וואס מען קען טון אין פעולות פון הקהל מקיל זיין אנשים נשים וטף. און כמובן דארף מען טון אויכעט אין חינוך הבנים והבנות, אויב מען ווייזט אונז אז ס'פעלט ביי אונז אין חינוך, איז דא א קיטרוג אז מען האט נישט געטון גענוג אין חינוך, איז א סימן מען דארף טון פי כמה אין חינוך און בפרט אין חינוך על טהרת הקודש, סיי בנוגע צו די מוסדות און סיי בנוגע צו די עלטערן, אונזער שיטה איז אף שאל, נישט אז מען גייט צוריק געבן און מאכן פשרות און זאגן אזוי ווי זיי ווילן אביסל וועט מען זיי געבן א פינגער, ווייל כידוע די סדר אז מען גיבט א פינגער וויל מען א האנט, אזוי איז אין עסקנות און אזוי איז אין תורה להבדיל און אזוי איז אין פאליטיק להבדיל. און פארקערט דארף זיין די התגברות אז מען שטייט על בכל המשמר אז חס ושלום נישט נאכגעבן אז אונזערע קינדער זאלן האבן א ריינע חינוך. און בשעת מען רעדט אז אונזערע קינדער האבען נישט קיין exposure to the outside world, דאס איז איין זאך וואס הלוואי וואלטן זיי געווען אינגאנצען גערעכט. הלוואי וואלטן זיי געווען גערעכט אז אונזערע קינדער האבען נישט קיין exposure to the outside world. דארף מען דער רבי האט אמאל געזאגט א י"ט כסלו פארברענגען בנוגע צו די הקדמה פון תניא פון בעל יום הולדת פון חי ל. אז וואס איז די טייטש משביעין אותו, גע'חזר'ט א שיחה פון פריערדיגן רבי'ן משביעין אותו תהי צדיק ואל תהי רשע, די כידוע די שאלה וואס ברענגט זיך אין חסידות אז קען נישט זיין א שבועה אויף א דבר שאינו ברשותו, און ווי קען מען משביע זיין די נשמה אויף שפעטער ווען די נשמה וועט אראפקומען א גוף, האט די רבי געברענגט אז די טייטש משביעין אותו איז משביעין אותו די עלטערן. מ'איז משביע די עלטערן אז זייערע קינדער זאל ביי זיי זיין תהי צדיק, אז ס'זאל נישט זיין קיין שליטה און קיין אחיזה צו עניינים פון לעומת זה ביי די קינדער. אין שטוב דארף זיין על טהרת הקודש, אין שטוב טאר מען נישט אריינלאזן כל צרוע וכל זב אפילו א ספק און ספק ספיקא פון א ענין וואס איז היפך פון תורת אלקים חיים, נישט קיין מאגאזינען און נישט קיין צייטונגען און די אינטערנעט וכו' וכו' וכל מרן בישן דליה אלץ דארף זיין קדוש וטהור ווי ס'פאסט פאר א בית חבד. ערשט גע'חזר'ט א שיחה וואס די רבי זאגט ווען ט"ו אלול, וואס דארט אין די שיחה שטייט אז מ'דארף מאכן פון יעדן שטוב א תומכי תמימים. שטעלט אייך פאר אז אייער שטוב דארף זיין תומכי תמימים ליובאוויטשער ליובאוויטש, דאס איז די הוראה וואס די רבי זאגט דא אין די שיחה בקשר מיט ט"ו אלול און ח"י אלול א', איז די עצה אויף דער גזירה איז אז יעצט דארף מען מוסיף זיין און מאכן מער סניפים פון תומכי תמימים, וואס תומכי תמימים די טייטש איז פך שמן טהור, ריין, תכלית הריינקייט, על טהרת הקודש כפשוטו, נישט ווי מען נוצט היינט על טהרת הקודש אויף א תירוץ אויף א קאנצערט און כל מיני עניינים וואס איז נישט פונקט על טהרת הקודש. אין שטוב זאל דאס זיין א אמת'ע תומכי תמימים אט על דרך כבליובאוויטש, נאר דא מיינט מען על דרך כבליובאוויטש למעליותא, אז ליובאוויטש איז על דרך ווי אונזערע שטובער זענען היינט תומכי תמימים, ווייל אין אונזערע שטובער דאס דור השביעי איז דאס בתכלית הכוונה פון המשכת אור אין סוף פון למעלה למעלה עד אין קץ ביז למטה מטה עד אין תכלית דא אין USA United States of America און דא אין פינסטערע ניו יארק. אז אונזערע שטובער זענען על דרך כבוד ליובאוויטש מיט א כף הדמיון למעליותא, אמת'ע תומכי תמימים, אמת'ע ריינע חינוך, דאס איז סיי אויף די שטובער און סיי בנוגע צו די מוסדות. דער רבי האט מעורר געווען כ' חשוון א שיחה אז וועגן נישט קוקען אויף נישט קיין כשר'ע בהמות. דאס איז נישט א ענין על פי דין. די שאלה וואס מענטשן פרעגן צו ס'איז דא עפעס א חשש דחשש פון א בהמה טמאה, פון א עוף טמא, פון א שרץ טמא. אבער דברים האסורים האט דער רבי נישט געדארפט באווארענען אז מען טאר נישט קוקען. ס'דא עניינים וואס זענען אסור על פי שולחן ערוך, דאס איז נישט עפעס א הידור מצוה מיט א הוראה פון רבי'ן אין מ ד. די רבי איז מחדש אזוי מען שטייט יעצט אין די טעג פון ימות המשיח, אזוי זאגט די רבי אין יענע שיחה אז מען שטייט יעצט אלס א הכנה צו משיח, ממילא דארף מען זיך איינגעווען אזוי ווי לעתיד לבוא וועט זיין ונגלה כבוד הוויה וראו כל בשר יחדיו, צו זיין א ראי' בעיני בשר וועט מען זען אלוקות, דארף מען זיך איינגעווען אין אונזערע אויגן אז מען זאל זען נאר עניינים קדושים וטהורים, האט די רבי איינגעפירט אפילו אז בעבר איז דאס נישט געווען נחלת הכלל. דאס איז געווען עפעס א הידור וואס איז געשטאנען עפעס פאררוקטע ספרים אין קב הישר וכדומה, וואס אין אנדערע חוגים פון שומרי תורה ומצוות שלומי אמוני ישראל איז דאס נישט איינגעפירט, אפילו אין מוסדות זענען קדושים וטהורים אהובים ברורים וכו' וכו', האט דער רבי איינגעפירט אז ביי אונז דארף זיין תכלית הזהירות און ראי' אז זאל זיין אפילו א בהמה טמאה וואס רעדט זיך אין תורה, וואס מ'מעג דאס זען על פי דין און מ'מאכט א ברכה על פי דין אויף דעם, זאלן זיך ממעט זיין נישט זען דאס, נאר אויב דאס איז נוגע צו א ענין פון תורה, צו א ענין פון התעלות און עבודת השם. איז ביי אונז דארף זיין די טהרת הקודש בכל פרט ופרט. כמובן עס דארף זיין אויכעט דערינען א תפילה, ווארום אז ס'איז דער עת צרה ליעקב איז ביי אידן ווייס מען דאס איז נוגע תפילה, און תפילה סיי פון תינוקות של בית רבן, און סיי פון עלטערע, סיי פון הבל שאין בהם חטא, און סיי פון די וואס, כ'וויל נישט זאגן יש בהם חטא, אבער די עלטערע מתפלל זיין, א חיזוק אין דערינען א תפילה, תפילה בציבור און תפילה בכלל און תפילה בכוונה, און תפילה אויף ביטול הגזירה, און סוף כל סוף וועט זיין דידן נצח, ווען דער פריערדיגער רבי איז געקומען דא אין דער מדינה איז אויך געווען גזירות אויף חינוך, פון די זעלבע מדינה אין די זעלבע פלאץ און מען האט עס מבטל געווען, און אין רוסלאנד איז געווען גזירות און מען האט זיך געשלאגען און מען האט געטון וואס מען דארף טון דארטן. און אזוי איז דורך זענען מיר דורכגעגאנגען 1900 יאר אין גלות, און די Board of Regents אין ניו יארק איז קליין געלט כלפי די אלע מלחמות וואס מען געדארפט פירן אויף קענען אויספירן חינוך ווי עס דארף צו זיין, וועט דער אייבערשטער ווען מצליח זיין ונעשה חיל און דער עיקר מען וועט זיך זען מיטן רעבן, און מען דארף זיך איינהאלטן מיטן רעבנס קו, און נישט טראכטן אז אזוי ווי היינט איז א זמן חדש מיט א דור חדש, ממילא דארף מען מהפך זיין לפי תהפוכות הזמן, מען דארף זיך אביסל מער איינקומען אין די וועלט, נאר אדרבה וואס מער נענטער מען ווערט צום ימות המשיח, נאך מער מוסיף זיין על טהרת הקודש, טהרת הקודש בערך צו טהרת הקודש, באין ערוך מערער טהרת הקודש, ווארום אין קדושה איז דאך נישט דא קיין גבול, עס קען זיין ילכו מחיל אל חיל אין קדושה, תלמידי חכמים אין להם מנוחה, תכלית הטהרה, תכלית הקודש. ס'איז דא חולין שנעשו על טהרת הקודש, חולין שנעשו על טהרת הקודש איז א קלענערע מדריגה, דערנאך איז דא בשעת א איד וואס עסט נאר קודש אליין עסט ער, ער עסט נישט קיין חולין על טהרת חולין, ער עסט נישט חולין על טהרת התרומה, ער עסט על טהרת הקודש ביז גאר די מדריגה פון מי חטאת וואס דאס איז מדריגה חמישית אין קדושה אדער אין פארקערט חמישית לפרעה. וועט דער אייבערשטער העלפן פון דער תכלית הקדושה פון אונזערע ריינע קינדלעך, ווייל די קינדער, זאגט דאך דער רבי אז אונזערע קינדער, זיי וועלן משיח אויף זיי מעיד זיין ראו גדודים שגידלתי, אזעלכע ריינע און איידעלע פענעמער, וואס זענען נישט פארשמוציגט געווארען זייער שכל אנושי מיט די טמטום המח והלב וואס ווערט פון חכמות חיצוניות, וועט מען קעגן געבן משיח צדקינו דעם רבי'ן תיכף ומיד ממש, און ס'וועט ווערן א שטורעמדיגע יום טוב פון חיי עולם מיט האבן תכלית החיות און תכלית העולם מיט די מלך בסוד וועט ממלא זיין אונזערע בקשות ביז די גאולה האמיתית השלימה מיטן רבי'ן בראשינו תיכף ומיד ממש.